Uda. Yo. Apo dek bamanuang jo, Da? Dek apo, Da? Ndak ado doh. Tarompa ndak lo ado kini doh. Oh, berarti pas momen wak tibo siko mah, Da. Ko wak buek tarompa untuak Da. Ko tarompa pusako atuak wak mah, Da. Lah lamo mah, dak do urang makai doh. Tu ancak Uda lah makai, Da. Onde, makasih yo, Angel, sayang. Dek, ka mano lah ka cari pacar model ko lah. Ah, awak cuboan lalu, Da, tarompa baru ko. Ancak lai. Tarompa pusako tapi. Deh, yo pas bana dek wak ah. Makasih yo, Angel sayang. Iyo, Da. Wak pulang lu yo. Ayo, elok-elok pulang yo. Makasih yo, Angel. Yo, samo-samo, Da. Babaliak lu yo. Jadi. Onde lah daging ulun ni. Musibah. Udah mau rekuin tak jadi nak. Dak lomak parasaan den deh. Raso ado baun-baun gilang manyuruak. Mano lah nyo agak deh. Iduik mirin sinyak deh, dak. Pai-pai lah. Ni, numpang mancas ni. Numpang-numpang, Da, babayia listrik di den mah. Di agak pilik ni, Lady. Ayo dah, den mancas den ya. Eh, kok tidak lah, Da? Onde, mano lah pancas ah? Mano pancas ni? Deh, alah manumpang manyusahan lo Uda ko. Kuah! Neng. Apo lai, dak ado juo pers siko doh, juo pulsa ado nye. Dak do wak nanyo pers ko ni, wak nak bali casing HP. Casing HP. Bali cigok-cigok ni. Yo, caliak lah, Dek. Ang. Tak apo lo, dak tu nancak ni. Deh, paja ko alah nak mambali gaya banyak lo. Ayolah ni, kasiah ni. Yo, yo, pel ada leda nyusah dah banyak nyo. Mano tarompa ni? Tarompa yang buruak tadi mano? Tu yo antahlah di Da, eh. Apo dek batuka jo nan rancak e ni? Tadi tarompa buruaknyo. Wak dak tarimo doh ni. Eh, mujua lah dapek yang rancak di Da, pado yang buruak di. Ayolah ni, eh. Den bawo lah yang rancak ko leh. Ayolah ni, den pai lai ni ah. Ndeh. Upak siapo lah deh ambo ko. Lah bulu bakapang lai. 2 minggu dah makai tarompa rancak tu, nini lah ilang ah. Eh, upak siapo lah bulu bakapang ni. Ondeh, ka mano lah ka den cari tarompa Angel ko ah? Tarompa pusako atu ceknyo den. Ya Allah, temukanlah hamba dengan tarompa copunya, ya Allah. Ini compan nampaknyo. Pak, si rancak gengsi den ni mah. Ondeh! Tarompa. Dari mano datangnyo, ya Allah? Oh, cek lai, ya. Aku yakin, ah. Aduh. Aduh, cek lai. Makasih, ya Allah. Eh, tapi siapo lah mancompak tarompa ko, ah? Siapo lah agak mambuak dia, eh? Eh, Gilang mah. Eh, paja lantiang den, eh. Woi! Onde, dah gino talantiang den, Meng. Meng mau lolok den mah. Den baliak lai den. Woi, kabur ang! Eh, paja ko alah nak mambali gaya banyak. Belum. Dak lomak perasaan ni, no. Paja ko tak. Lagi nan je lah. Dak ado awak nanyo casing HP, eh.